Hello loite ho, tuni hin Extraction kiti English film khat ana sei u hite. A film kipat pat chun Bangladesh gam a Tyler Rake kiti former special officer pa hin a mission abol akimun ahi. Lei chunga midang ho toh akikapto in ama hi atahsa chunga meichang in akhahna nung, kisuhkhahna nung chule ama hi akeng ana kap khah peh jeh u chun atoi tho tan ahi. Scene hung kikhel in hiche thilsoh asoh masang ahin India gamsunga high school khat ahin Ovi Mahajan kitipa hi aloipa gari, gari mantam tah a atoulut akimun ahi. Ovi hi school kikhen teng in lam jon louvin aloi ho toh nopna hinkho amang jiuvin ahi. Ovi hitia hung kile gei ji chu Saju ana lunghang jin ahi. Ajeh chu Ovi hi India gamsunga dinga drug business bol a alenpen pa chapa ahi. Hiche jeh a hi akisuhkhah ipi ham thil boina khat na hi Saju hin ana vettup jing ding ahi. Ovi te hi mihao tah ahi vang uvin Ovi hi apa in ama dinga hi aphat achang atep peh ahi jeh in aloi ho toh nomtah in hinkho amang thei pouvin ahi. Jan khat Ovi hi a in uva kona ajamdoh in aloi ho toh party bolna bar a acheuvin, chujouvin amaho jong garage thil kikoina langa beri chemin acheuvin ahi. Hiche pettah chun corruption hat police ho ahung uvin, Ovi loipa chu apetpet in akaplih uvin, Ovi chu aman tauvin ahi. Ovi pa hi jail a aum jeh hin Saju Ovi pa koma ahungin achapa min amat thu ho chu aseitan ahile, Ovi pa jong chu alunghang lheh jeng tai, ajeh chu Saju hin akingansena banga na ana toh lou jeh ahi ahi. Hitia thil asoh phat chun Ovi pa chun Saju koma ahitheina chanin kachapa chu ana huhdoh in, ahilouleh ama huhdohna dinga sum kipe ding ho hi atamval jeh hin, hiche ho hi kipe le ei business jong ana tohkhah ding ahi tin ama jong alunggim lheh jengin, ahilouleh Ovi chu itha diu ham tin jong aseiyin, chujouvin Saju koma ahithei le apetpet hin bol thei thei hin bol loi in tin aseitai. Saju in alhun lhun chun ajinu toh hiche chungchanga chun akihou lhonin Saju in Ovi chunga hi ahuhdohna dinga sum tamlut kigo lheh jongle ama huhdohna dinga hi mi khat ngansia ahitheina chana lahdoh gangchal ding ahi tin aseitai. Scene ahung kikhelin Australia gama Tyler le aloi ho hi akihui lhanauva hin Tyler hi twi lah a akichomlut in, hiche pettah chun aloi ho khat in ahung ven alungdong lheh jengin twi noi langa chun Tyler chun phat chomkhat aumin phat chesa ho ahin geldoh in ahi. Chujouvin Tyler jong in ahung kilele chun a in koma helicopter kinga khat amun ahi. Hichea chun Nick Khan kiti numei khat hin Tyler hi ana nga dan ahi. Chujouvin Nick in Tyler koma mission khat nanei uve, chuchu ahile India gamsunga dinga drug business bola alenpen pa chapa Ovi chu akiman e. Ama huhdohna dinga hi nang koma panpina ngaicha kahung ahi tin aseitai. Ovi manpa min chu ahile Amar Asif ahin, ama hi Ovi pa toh hin kitohmo lheh lhon ahi. Tutua hin Ovi hi Bangladesh gam Dhaka a um e tin aseiyin ahile, Dhaka min ahin phah phah chun Tyler in Casper jong um ahi, ama hi retire ahitai tin Nick chun adalhah jou jouvin hiche mission a chun Tyler jong chun kigonna aneitai. Alangkhat langa Saju jong chu Bangladesh Dhaka che dingin akigongin, langkhat langa Tyler le aloi ho jong chu Ovi huhdoh dinga plan agon ho le athilbol ding dan ho chu akihou tauvin ahi. Tyler Ovi huhdoh dinga ahung a chun Amar Asif sepai ho chun Tyler hung ahi ahet phat uvin ama jong ahin man uvin, Ovi huhdohna dinga sum nahin choi chu navetsah uvin atile, Tyler chun Ovi chu navetsah uvin dama um hinam tin Ovi ahin puidoh doh jou a chun Tyler loi ho sniper a themkhat in hiche laiya Amar Asif sepai ho chu khat khat in ahin kaplih in, Tyler le Ovi jong chu hiche lai muna kon ahung jamdoh lhon tai. Chujouvin Amir Asif chu ahung kimun, ama hin chapang tampi akhomin ahi, amaho hi aguchah jeh u chun aphatlou toh hiche pettah chun pasal khat chu building a konin ana lehlhauvin ahi. Hiche chapang gucha lah a chun Farhad kiti chapang khat aumin, aguchah jeh chun Amir in nakhut jung tan in tin aseiyin, hiche pettah chun Colonel Rashid ahungin, Ovi chu ajamdoh tai tin aseiyin ahile, Amir in Colonel pa koma chun, Apetpet in Dhaka sunga lei chule chile valen ho hi abona kha ding ahi tin thupeh aneisah tai. Alangkhat langa Tyler le Ovi chu helicopter a hung lah diu ahi jeh in boina ato hon louna dingin Tyler in bulletproof chule meithal ho ahin kilah in, alangkhat langa aloi ho jong amani la dingin akigong tauvin ahi. Chuin Nick in Ovi inkote chu phone abol in, sum chu minute 7 sunga hi nahin thot diu ahi, ajeh chu Ovi hi India langa dam le bitna hung kile ding ahitai tin aseiyin ahi. Tyler le Ovi la dinga hung aloi ho sniper pa chule adang dang ho chu mi khat khat in mel hetlou khat in ahin that pan tan ahi. Nick in jong hitia akijou bol a sum ahin that lou u chu ahetdoh pan in alunghang lheh jeng tan ahi. Hitia mi athim thim a hin that pa chu Saju ana hi dan ahi. Saju le a party ho hin Tyler le aloi ho sum apeh jou lou ding jeh uva chu Saju hin Tyler hi tha a Ovi chu huhdoh ding tia hi anung chu ahin jui jing ahi. Hitichun Saju jong Tyler le Ovi nung chu ahin dal jingin ahi. Saju le Colonel Rashid ho lamkaina a Ovi mat ding lahpeh ding tiuva chun Tyler hin pan ana ha lhah lheh jengin, hitia meithal a kikapto laitah u chun Saju chu ahungin Tyler toh akidal tan ahi. Akidal khut cheng laitah lhonin inchunga pat in ahung kile lhonin Tyler chu car khat in atang kha in, Saju jong Ovi huhdoh ding tin ahungin, Colonel Rashid sepai hon Ovi chu alahpeh masangin Saju in ahin puiyin, hiche pettah chun Tyler in gari len khat ahin tolin Saju chu atan in ahile ama jong athimil liuvin, chuin Tyler le Ovi chu ahung jam lhon tan ahi. Tyler le Ovi ahung lhon a, Tyler in Ovi koma ikichop lhah ding ahi tin amani jong akichom lha lhonin, gari chun ipi ham khat atat kha in apoh keh tai. Hiche abol lona pen chu ahile, aman hi hiche lama hin ache e ti hetthei louna dinga hi Tyler chun abol mong mong ahi. Saju chu ana thi pon, ahivangin Tyler le Ovi chena lam chu ana hepoi. Alangkhat langa Colonel pa le Amir chun Ovi amu lou lai u ahet lhon jeh chun, Tyler chu natha diu, Ovi chu nahin pui diu ahi tin amiho koma chun ngehna anei tai. Tyler le Ovi akiselna lhon mun khat a Tyler in Nick chu phone abol in, Nick in, Saju chu nang tobang special officer khat ahi, tin aseiyin. Nick in, na contract chu kicancel ahitai, chapang pa chu hin dalhan. Nang pohdohna dinga helicopter khat kahin sol ding ahi, tin aseiyin ahile, Tyler chu achapa toh phat sotpi ana um bom lhon lou jeh chun ama hi alunggel a achapa amu jing jeh chun Nick thusei chu Tyler vang chu ana nom pon ahi. Saju chu akiha suhkhah lheh jeh chun in lama um ajinu chu phone abol in thil umdan ho chu aseiyin, hiche mission a Ovi kahin huhdoh lou le agamlhatna thei chan in ana chedoh uvin ana kisel uvin tin asei tai. Alangkhat langa Tyler chun Ovi dalhah ding ana nom pon, hichun amahon jong phone ahin bol uvin, lei langa helicopter a kahung poh diu ding nahiuve tin Tyler le Ovi jong chu ahung phei lhonin ahile, Farhad, mi guchapa, chule Asif seijui le Asif kipasahna dinga natong ho chun ahin attack lhonin amani jong damsel chan ahung sohcha lhonin ahi. Hiche jou chun Tyler in aloipa Gasper chu phone abol in, hiche nijan chu ama in a gih dingin aum lhon tan ahi. Gasper potdoh kah chun Tyler le Ovi chu akihoulim lhonin, Tyler in ahinkho thusim ho chu Ovi komin asei tai. Chapa khat kana nei in, dammona ana nei in ana thi in, keini jong kakisinsot lhon poi. Hiche jeh a chu kei hin bolkhel ani chan anei louna dinga hi, nang hi kadalhah lou nahi tin aseiyin ahile, hitia thusei chu Ovi chun ajah phat in, twi lah a khilut ji ho hi akhilut nom jeh uva khilut u ahipoi, amaho hi twi noiya aum nom jeh uva ahi tin aseiyin ahi. Gasper ahung kilele chun Tyler chun thil dihlou khat Amir Asif ho toh Gasper ana kikhot jom u chu ahin hedoh tai. Hichun Gasper in jong ahin seidoh in, Ovi hi neipeh ahile 10 million, Amir Asif in neipeh ding ahi tin aseiyin ahile, Tyler jong ana nop lou phat chun, amani loi cha thu um talouvin akina lhonin, Tyler chu athi kigot phat chun, Ovi chun meithal ahin kilah in Gasper chu ana kaplih tai. Chujouvin Tyler in Saju chu phone abol in, Ovi hi Dhaka City a kona pohdohna thei, huhdohna thei ding ahin kithobom te tin akinopto lhonin, lei chunga check post a kona jamdohna thei ding plan agong lhon tan ahi. Ajing jingin Ovi le Saju huhdohna thei dingin Tyler in police ho chu ahin suboi panin, alangkhat langa Nick jong Tyler huhdohna dingin kigongsan ana umin ahi. Leichunga hin phah phah hon chun Saju le Ovi chu ahin hetdoh phat lhonin, Saju jong kilethuh in meithal chu asatdoh in Ovi huhdohna dingin Colonel sepai ho chun akikapto tauvin ahi. Alangkhat langa Amir le Colonel pa chun leichunga meikhu kitung chu amu lhonin ahile, thilsoh ding dan ho chu ahin hettoh lhon phatnin sepai ho asolbe lhon tan ahi. Tyler in lampi lah a Colonel pa sepai ho ahin tha jou jou chun leichunga Saju le Ovi kithopi dingin ahung lhonin, lei langkhat lam galkai a chun Nick le aloi ho jong chu Tyler kithopi dingin gonsan aum tauvin ahi. Nick le aloi ho chu Colonel pa sepai ho toh akikapto uvin, chule Colonel pa sepai ho helicopter jong chu ana kaplha tauvin ahi. Chujouvin Colonel Rashid in Ovi le Tyler touna ding helicopter atolpa chu ana that in, chubouseh chu hilouvin Saju jong chu ana kaplih in ahi. Colonel Rashid in Tyler atha kigot laitah chun gal a pangin Nick in Colonel Rashid chu alhohbu pah lei in ana that tai. Tyler akiha suhkhah lheh vanga chun Ovi vennan akipe jing nalaiyin Ovi koma, "Nang pua hung ahi, hiche helicopter kom hon chen," tin Ovi chu helicopter umna langa ahin thah phei in sepai ho chun akikapto kit tai. Hiche pettah chun Farhan in Tyler angong chang laitah ahin kappeh in, Nick hon Ovi ahuhdoh amu mu chun Tyler jong chu twi lah a akilelut in phat chesa a, achapa chu ageldoh in, chujouvin Ovi, Nick chule aloi ho chu ahung jam uvin Mumbai lam ache tauvin ahi. Lha get jouvin Ovi chu a school uva ahung kit in, a school u swimming pool a akichomlut in, Tyler in twi noiya hailouva aumte tobang chu abol in ahi. Alangkhat lang function khat a Nick in Amir chu ana kaplih tan ahi. Ovi jong twi noiya konin ahungdoh in ahile, mar jeng jongin mi khat amu in, hiche chu Tyler toh akilouvin ahi. Extraction hi part 2 jong um ahin, ana ngah khom cheh u hite. Tunia thusim isei u chu hichan hin akichai tai. Thusim isei sung uva seikhel seival aum ahile kingaidam cheh u hite. Thusim hi na ngainom ahile like, subscribe, share ana bol u hite. Aban video teng kimuto kit tau hite.